Dang. Niyandibona njani? Mntana. Niyandibona njani? Ndikwam bethwa ngumntanam ozelwe ndim ondliwa ndim oyeke isikolo uyotyiwe zii-drugs. Ndacela uncedo emapoliseni but hayi kulungela sifumananga. But ke ngoku ndimnika ubomi uthatho bam ngothatho bakhe. Nango qha umyalezo udlulisayo ngoba bendikhala uncedo andilifumenanga. And efowunini amapolisa afika ajonge nje uba ngabani ngoba ngowuphi na ofile phakathi kwam naye ajonge yewe ndifuna wona. But I will kill you my boy. Uphambisela usana kum ndikuzale ndikoluse uyeka isikolo utya ukutya kwam kufuneka ndoyike wena. Saze nto ngabazali nabatshalo ngabantu abahlala ezikolweni. I will fucking take your life wena kokubhense mna kwamitha mna 9 months ndizobethwa nguwe ndibethwe ngube nje kubulala. South Africa abazali ababodwa ababhinqileyo nje basihambe sibhensa simithiswa. This is enkosi ke lo. But lo wam I will kill him myself. Ndizamile ucela uncedo ukuba ndizothathela umntana ngamapolisa akavelanga ndise-Cape Town enkanini. Ndiyabonga. Ndibulele ntosinana ndithi xa ndikhalayo abantu basabele. Ngela xesha ndisenda le video bendikwenye imeko bendi-desperate because bekungekho mntu ngomnye apha abantwana bebelele ngela xesha ebendimnayo bebehleli and kungekho witness okanye bekungekho mntu esithathu ebenocacisa ukuthi uba ngaba kufa mna okanye kufa yena onocacisa athi hayi bekwenziqale apha. So isizathu ndenza le videos because bendifuna noba kwenzeka ntoni na but at least abantu bazi kube nomkhondo okanye amapolisa abe nomkhondo uba bekukho kakho into enje. Umntana yena wonzakele ndimonzakalisile. In fact ndenze ividiyo sesigqiba kulo ndamhlaba ngoba bengekho qala ndibethane izolo ikusasa. I mean elaa xesha besezizini kusamos phaa ngo-7 besiseqaleni besobe sendimbonile uba apha indlela yakhe apha uba ndiyambona ngokuba awuntayifunayo ufuna ubetha kum. So ngeli xesha ndibethayo ke sendiyithathile imeyila nam sendisithathile isigqibo uba into endingazukwazi uyenza kubaleka ndiyohlala ekoneni. And ngoku if ngoku ndiyambonisa uba ndoyika ngoba ukoyika bendimoyika nyhani ngoba bendifika ndijonga ndingaboni mntanam ndibonisa isilwanyana. Ayingolo umntanam ndimazi bendimzelelo. Ndaqonda ke uba ngoku ndizawusabela okanye ndimamele le okoyika ndinako andibhaqe lo mntana. What about abantwana aba bancinci ngoba bona banethemba ke ndilapho uba baseyifu. So I took a decision ukuthi abantu ngoku if it means ukuthi ndiluze yena okanye abanye abantwana baluze mna then it's fine. Usesibhedlele ke ngoba emva kwalaa video ke kwafika abantu bandinceda ngafaka emotweni wafuna imoto samfaka emotweni inkani saye eKhayelitsha esibhedlele sasayena nakoso sibhedlele ke ibinguwaleqwaleqwa. I think i-security ebezincisa nathi pha I think bezi-8. Ndatsho ke phaa kwenzeka intoni ukuba ndiwuhlabile ngoba bendibetha. Gqirha ke wandinika ifomu le-J88 nanjengomntu mna olimaze umntana ndayisayina ndamshiya ke phaa ndimshiye phaa ngoo-3 ndandikhulula wathi mna ndingahamba ndathi andaqobe ndiqonda hayi akho mntu ndinomfuna ngalaa xesha mandilale apha kwicala apha esendlele ndilinde iteksi zibuye. Ndibuyekele ngoku-6 past 6 xa ziqala iteksi uhamba ndabuya ndifike naloo fowuni seyicimile apha endlini. Ndabuya bendiqonda ndidinwe nalala. Ndithi ke kuba besendiyenzile ividiyo nabantu abantu banexhala abantu abayazi kwenzeka intoni na abantu abayazi noba
ndisafe okanye kwenzeke ntoni mna ndithi make ndibuyele kuni ke ndinicacisele uba ke ubuthi esibhedlele yena mna ndibuyile lapha endlini andiphangelanga ndibulele ke ngenkxaso kodwa lena into indehleleyo andirhaleli yahlele nabani na ngoba ngeke uzale umntana uthathe isigqibo sokumbulala kungekho sizathu ndizamile ufowuna amapolisa ndixele wafowunela kora 2-3 bakwathu iveni ekhoyo apha enkanini inye iveni kwecala and kukho into enzi ndazi ibe kukho alabekoroja kuphi apha enkanini amapolisa alapho and akakwazi le veni ilapha ayikwazi uza apha because basalindele abantu bazawufota okanye be-forensics mandilinde but yathi le ntombazana iphinda ngela xesha ifowuni yathi sisi yandifolela back yathi uba ume esekuleni phindele endlini ngoba sesizawutshayisa uba andibuyelanga kuwe. Hello Mzansi, welcome to Mgososa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. In the video yamake alukhalako laphana ku TikTok ngemva kokuthi ashaya umntwana wakhe kabuhlungu kabi idolo kwi-Mother's Day. Idolo kwi-Mother's Day, people are celebrating boma kwabo, their wives, their sisters. Bekunamake ke lobekakhala ashaya umntwana wakhe kabuhlungu simbona njena egeleta nengadi angetembo so kubhlungu kakhulu guys into letendeka kwemzansi. So lo make was busy making a video telling people ukuthi umntwana wakhe umshaye kabuhlungu abakhomba la amshaye khona and umntwana bekabhizi ngala muva luka memeta khuluma uyeva nje ukuthi he's someone longadisuli, like he just doesn't care nokuthi kumoke nje akanandzaba. So people were like asking themselves lapha kuma social media platforms ukuthi lo mntwana yini lele ngakala ibhemako aze ashaye amntalo wakhe. Uthi Mthimbana alaphana aku TikTok bulala lento mama inja leyo iza ku rape angomso lento ubulala mzali. Uthi Loyise Msiyoni address mama andingeza fast. Uthi Musa mama uhlalaphi, please tell me. Some people were really trying to assist lo make ngemva kokuthi babone indlela mntwana wakhe amshaye ngakona, but some people were just saying ukuthi hayibo manje sendeni thina wena ukuthi sibanda sifane and nokucabanga kethu futhi akufane. Uthi mafika intatha ukubetha kancane angithi niyazidodosa ingane. Uthi muhlezi yena lendag it's the way, I don't know what lendag is. Then uthi setwa yena amxoshe kwakho. So people had different things to say, different opinions. Labanye they were standing with umama saying ukuthi ibhlungu lento lamende yona, but labanye they were saying nje ukuthi asingenelani thina ninengini lenimosha abantwana. Please do comment what you think below down in the comment section. I'm signing out. Goodbye.